Amum kumpasudung silok lutad lottalo, ngasod lutadko. Turnan manyingko mala Okhom amolokké bojérungkui taniyé geyomné manyingko mala Kerala amopé gítungai, émpigela supak Coronaé ajukamíto. Takam mopusoi Corona dé ajukala Bharat morumésin gíné March polo dokké lockdown ém bito, odokké supakkésin bitíla métung. Sé adíso Lakhimpur amolok bojérungko Mising koué Kerala Calicut émnam motaglo sakké sakkéla turla dunam ngasodém Mising réngamém kapbisudung. Sé moimasém Lakhimpur lok sísang ajon ako Kerala Calicut lokké ngoluk kolopé mélík bitagai. Ngoluk lutad sokki réngam lok ayangko pai jiyémna supak buluk kapbisidung. Kai supak buluk ngasod doyidém tatkílai. নমস্কাৰ, মই লখিমপুৰ district lokké। বৰ্তমান ngolu supak Kerala Calicut sé যোৱা 22 March lokké lockdown solila ager atung kamala. Sémpé appíngé bikum sugel kekgel lupéna pikang agom sém. Gotike okko émna luyen agom sém, lupénam sém anyi sukan daksin, mépokan daksin, kapkan daksin. Réngam appíngé kala dung, appíng jaga lopé train é dukdung. Ngoluk dungko Kerala sopé train é silolopé Assam sorkar, bikhekকৈ Okhom sorkare silolopé Assam kosin mélíknamang kabek mala ngolu sémpila dung. Gotike ngoluk kalaglo éddíko mamurkong dungaji gerre no nama agollo gerre na mamurkong dungaji dé bulusin adai agom supak. Supak alag sokké solinan na sin kamang, gíkunan poisa na sin kamang, plus ngoluk gíkunan gari sin kamang. Gotike Supak appíng mimong lokké arainé motor dukdunggomsin Kerala éla Okhom lo arainé motor dungmomap méla bulu gílangkomap idung émna lubisudung. Odokké supak bulukké mamurkong donam tínamé aipé ngasodla dung émnasin bulu kapbisudung. Sékai rubo rutum mirung migomé gíkunané lambéko lalen biteka émna bulu takam régam lopé Mising régam lopé bulu kummo kummola kumdanna sémpé lubisudung. Agom dé ngo sémmo lukon nama du. Ngolu mayané Mising taniyé éddíko botténé duji, éddíko méjo mélamné taniyé duji. Édé tani kídídé ngolum lékko dakkom berkal kayépé. Déko pa poisa ngokké ohai lamang ngomsin ngolu gíkunam lamtak léngkanyépé émna médu. Odokké appíngé Kerala Calicut sé ngolu dung supak posila. যোৱা 22 tarik dokké, 22 March dokké posila dung émpa dak bonna. Odokké ager atung kamang ngolukké, gerre no namasin adai ebo. Odokké supak alagasin poisang kamang aru gíkunan gari sin kamang ngolu kap gílai kom. Édém gíkunan lamteko ngolum Mising lokké éddíko bottan tani duji, méjona tani duji, mangkinna asinggan tani duji, édé bulu ngolum gíkunan lamteko léngkan biyépé émna, ménggela ngo sémmopé, gíkunam sémma poru. Édé bona migom kídíngé nolu ayapé médang mílo ngolum, opanné ko kídí sém Mising aopé médang mílo. Ngolukom gílíng siyé kubong, gílang kumala sémpé posila dung, migom kídíngé. Édé bona.